Wel dyma ni te, mae'r beirniad erbyn hyn, Tom, wedi tynnu nhw fewn a grwbeth yn debyg i fydde beth o'n i'n meddwl am mynd i ddigwydd yn oedd. Oeddi, wel, o'n i'n pwysleisio ar y dachau dau bod eisiau cydbwysedd yn y tu yn y ddoi anifel, a mae hwnna yn y tu'n berffaith yn y ddoi gynta. Trisiad ifanc Iwan Morgan a daflu lawr o Blad yr Haf yn sefyll ar y brig, a doel o oddi wrth James Evans, Meidrym Gynt, Rhys a Fiona Jones, sefyll yn ail, Solfach, a'r ddwy Ersher, a'r ddwy Fyrgon. Bersonol, ar y dornod, byddwn ni wedi gweld fwy o cydbwysedd yn y ddwy Fyrgon. Na bo. Fe yw'r mwy bwysig ydy, dim ond mynegu barn dwi'n neud. Hollol. Hollol, wel, mae'n braf i weld nhw, a gwybod ti wedi bod yn gymeriad da yn y ddwy Holstein. A mae nhw'n bar, fel o ti'n gweud, bachog. O, yn gymarol rwydd i ferniadu i fod honnes, ti'n bod yn cwpl o'i lle wedi bod yn gwbwrddus ar y brig fyna, ti'n bod yn dym. A wrth gwrs bore yma, dyn ni'n dod i ddiwedd y berniadu, a mae'r safonau ar hyd yr wythnos wedi bod yn uchel efo'r gwartheg gwrdd yma. O, dyn ni ddim bod yn leferus a bior yn y gorffennol, ond dyw na ddim, mae dipyn o bwysau i ddod â'n i feiliad i'r sioe bellach, a digwyd bod wrthnos ma, mae nhw wedi cael wrthnos, falle mae tywyd i fod yn dderbyniol iawn i... Ond ti'n bod, ni'n clywed cymaint am y diwydiant llaeth, o lw ti'n gwerthu'n laeth bob dydd ar teulu ers blynyddoedd lawer. Mae wedi bod yn argyfwng bron ar bobl y llaeth, ynddi? Wel, mae'r ddwy flynedd ddiwetha ma wedi bod yn arswydus y wael, i fod yn onest, a i diwedd ddim yn... A rhywbeth i ni moyn tre symud mlaen o fe, mae'n debyth y gallwn ni, ac os mae fe'n... Mae wedi bod yn her fawr yn wedig i'r bobl sydd wedi buddsoddi a ddasu i busnesu fel i ni bersonol wedi wneud a llawer sy'n arall sy'n arddangos fan hyn. A mae rhaid i wneud na i wynebu'r dyfodol gyda ffydd, ond... A mae bychyn ifanc da chi yma, mab da ti yn y busnes. Twa, mae rhaid ti gadw i calonau nhw fan hyn, rhaid? Byd o siarad lawr o hyd. O, hollol, a mae'n bwysig bod ni'n... Edrych chi'n mlaen a gobeithio bod y bobl sy'n prynu'r llath neu mynd i roi dyma bach o'r gwelliant sy'n dod o'r farced nôl yn y pocedi ni a dim cadw feiddyn nhw hunain trwy'r amser. Mae eisiau nhw gwmru dyma bach o risg hefyd. Dyn nhw ddim yn siario'r risg gyda ni. O, na. A ti'n bod, mae pob peth yn ffarmo, dyn ni'n ffod derbyn yr hyn yn ni'n gael. Ti'n bod, a mae'r costau mor eithriadol ychel nhw. Mae'r rhyfedd y peth da, ni'n cofio amser ni'n y blwyddyn ddiwethaf yn y coleg. Na ddyn o'r darlithydd i weitha, you remember one thing about farming, that you'll always buy retail and sell trade, mae'n dweud. A mae hwnna rhyfedd o wir, ddim yn. Wel, na ni te, mae'r ddwy Holstein yn dod wedi derbyn yr anrydedd o'r wobr gynta. Dwi'n meddwl bod e wedi gorffen i gosod nhw, sdi. Mae'r Ersher yn dod yn ail. O, wel. Wel, felly bod ni wedi mynd y bach yn riloi. A mae'r beirniad fan hyn yn edrych rwan, mae e wedi dod i wneud penderfyniad. Mae'r Holstein yn sicr wedi ennill, a mae'r Ersher yn dod fan hyn ail, a mae'n debyg dau bar sydd i hangen, a dwi'n ddim yn mynd i gwahaniaethu rhwng y rhai eraill. Ond, gen ni dau yn cytunod, a mae hynny'n Harry Featherston Ho, y trefnydd y sioe, a mae'n gwneud gwaith a bob blwyddyn o'r etheg. Yn ei llon gyfarch nhw. O ie, par arbennig ar y brig, dau cydbwysedd pyr y tu. Doi yn ei golyn, da yn ail. O'n i fi ar y dornod ddim yn bar, ond fe sy'n beriadu, a fe i far neu sy'n bwysig, a dim ni'n ei adi. Wel, dyna ni, dyna ddiwedd y gystadliaeth gyntaf bore i ni fan hyn, y dowch nôl. Mae fydd mae lon cae o fe'n campwriaethau mynd nes ymlaen bore yma, a gwartheg o safon ar uchel. Thank you.